Ah, sanak, kok dibuek mode ko baa nyo, sanak. Awak buek mode ko kan, kalau lai buliah lo ma, kalau ndak buliah yo ndak bagai yo doh kan. Tapi ko ado saketek kan, ado saketek, apo, rancana gitu ah kan. Kan awak kini ko di Jam Gadang Bukittinggi ko sanak ah. Awak kini Jam Gadang Bukittinggi kini ko ah. Kiro-kiro Jam Gadang Bukittinggi ko dipindahan ka Padang baa nyo? Dipindahan ka Padang Kota mah. Ah, Jam Gadang ko dipindahan ka Padang Kota. Ah, sudah tu mah, apo, GOR Agus Salim, dipindahan lo ka siko gitu ah, diceng gitu ah. Baa manuruik sanak tu? Kalau diceng manuruik sanak, lai satuju sanak tu? Yo dicubo lo pindah sakali-sakali kan. Ah, Jam Gadang ko dilatakan di Padang agak sakali. Ah, GOR Agus Salim dilatakan lo di apo? Di Bukittinggi gitu ah. Baa dek sanak, lai satuju sanak tu? Wak mintak apo, mintak pandapek lo ka sanak mah gitu ah. Mintak pandapek wak ka sanak gitu ah. Yo kalau lauik dipindah ndak mungkin lo kan. Ndak mungkin lauik dipindah doh gitu ah. Buek karajo ko. Baa lai satuju sanak-sanak? Kalau lai satuju sanak mah, tolong agiah solusi sanak. Baa proyek ko sacapeknyo, salasainyo gitu ah. Yo kadang-kadang, apo namonyo kan, ado lo maso-maso jenuhnyo gitu ah, maso-maso litaknyo gitu ah. Yo masa ka Bukittinggi, ka Bukittinggi yo pai ka Jam Gadang gitu ah. Sasali kan, Jam Gadang ko dipindahan ka Padang gitu ah. Ah, kabun, apo, kabunnyo, apo, GOR Agus Salim tampek main bola kaki tu mah, dipindahan lo ka Bukittinggi gitu ah. Ah, tapi kok lauik jan dipindahan. Yo buek karajo awaknyo ko sanak. Ah, cubolah pikia-pikia dek sanak, kiro-kiro solusi awak ko lai masuak dek sanak gitu ah. Yo, kalau lai masuak dek sanak mah, awak satuju wak tu. Satuju wak. Tu ah. Ah, dilataknyo di Padang baa ka gagah dak. Dilataknyo tapi lauik. Dilataknyo tapi lauik Jam Gadang ko ah. Oi, babayo bantuak mah. Babayo mantap bantuak mah sanak. Tabayang dek sanak kan, yo gagah bantuak dilatak tapi lauik ko mah. Ah, tampek main bola kaki baru dipindahan lo ka siko gitu ah, diceng sakali-sakali. Wak mintak pandapek ka sanak sadolah nan manonton ko mah gitu ah. Baa pandapek sanak, lai satuju sanak ndak gitu ah. Yo kalau sanak ndak satuju, ndak masalah doh gitu ah. Kalau sanak satuju, rancak jo gitu ah. Ah, mudah-mudahan proyek ko segera dilaksanakan, bisa baganti-ganti raso lo gitu ah. Dituka-tuka lo raso ko saketek kan. Ah, baa lo rasonyo Jam Gadang di apo, di Padang. Ah, baa lo rasonyo GOR Agus Salim tampek main bola kaki di Bukittinggi gitu ah. Yo. Kalau lai suai dek sanak pandapek wak ko mah, wak suai lo dek wak gitu ah. Tapi kalau ndak suai dek sanak mah, yo angkek tangannyo wak gitu ah. Ah, cubolah pikia sanak lo deh. Sasamo bapikia wak deh. Samo-samo mancari rundiang jo mupakaik wak. Lah sanak. Assalamualaikum sanak.